Донецкы медицинон университеты рауагъдонтӕ дӕндӕгты хсӕй дыууӕ дохтыры паддзахадон фӕлварӕнтӕ радтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы. Ахӕм фадат сын фӕзынд дыууӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны хсӕн цы бадзырд куыста, уый руаджы. Йе мгъуыд ахаста ӕртӕ азы, цалынмӕ Донецкы университетӕн паддзахадон аккредитаци нӕ уыд, уӕдмӕ. Ацы аз ахуыргӕнӕндон аккредитаци райста Уӕрӕсейы. Иннӕ азӕй фӕстӕмӕ рауагъдонтӕ фӕлварӕнтӕ дӕтдзысты ӕмӕ дипломтӕ исдзысты сӕхи университеты. Максим Горький номыл университеты фӕахуыр кодтам фондз азы. Гыццылӕй нырмӕ мӕ фӕндыд дӕндӕгты дохтыр суӕвын. Мӕ бинонтӕ дӕр иууылдӕр дохтыртӕ сты. Фӕлӕ дзы мӕ хуызӕн дӕсныйад ничи райста. Паддзахадон аттестаци Цӕгат Ирыстоны кӕй цӕудзыстӕм, уый мӕйы размӕ базыдтам. Тынг бацин кодтам ацы хабарыл. Ӕртӕ азмӕ Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы алы дӕсныйӕдтӕй кӕронбӕттӕны аттестаци ацыдысты 500 рауагъдоны Донецкӕй. Дӕндӕгты дохтыртӕй уӕлдай ма ацы аз паддзахадон фӕлварӕнтӕ радтой дзӕбӕхгӕнӕн дӕсныйадыл хӕст 175 адӕймаджы ӕмӕ 44 педиатры. Донецкы медицинон университеты адӕмты хсӕн бастдзинӕдты ӕмӕ инновацион куысты фӕдыл проректор Любовь Волковайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, нӕ республикӕйы университет хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Мах рагӕй хӕлӕрттӕ стӕм, стыр аргъ кӕнӕм Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медакадемийӕн. Рауадзӕм иумӕйаг чингуытӕ дӕр, нӕ ахуыргӕнджытӕ ма, зӕгъӕм, ардӕм ӕрбацӕуынц лекцитӕ кӕсынмӕ. Нӕ республикӕмӕ ахуыргӕндтӕ ссӕуынц сӕ диссертацитӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Афтӕ нӕ студенттӕн дӕр уый стыр кад у фӕлварӕнтӕ Цӕгат Ирыстоны медакадемийы дӕттын.